Fiafia lea ua ma faatasi ai mo se tasi o sui a uso a faasalalau ua loa foi lana tautua i lenei foi vaega o le tatou polokalame, aemaise foi i totonu o si o tatou atunuu. Ia o lo o faapena ona mafuta mai Samoa le Afioga ia Gamanamana Tipi Autagavaia. Ia aua foi sina lipoti mo tatou i lenei foi vaega o le aso. Faatalofa atu i lau Afioga Gamanamana. Ia, faatalofa atu i lau Afioga Lemalu. Masalo o le tatou fesootaiga muamua lenei ua e silasila mai ou vaavaai atu, faaaoga ai fesootaiga faaonaponei aua o le tele lava o taimi tatou talanoa i luga o le telefoni, ia na o le leo lava e faafofoga ai. Ia, lea ua maua lenei avanoa e te silasila mai ai, ia silasila mai foi le tatou atunuu ma ou vaavaai atu. Ae malo le soifua i lenei vaega o le aso. Ioe, malo le soifua, e sao lava, e moni lava, e viia foi le alofa o le Atua i lenei foi vaega o le tatou polokalame. Ia, ua matou vaavaai atu foi e le toe uma lou aulelei i lenei foi vaega o le polokalame. Faafetai. Ae talitonu o le fiafiaga sili, ia o lena e maualuga lava le maoina o le masina i lou soifua laulelei aua le tautua a le tatou atunuu. Galumalemana nai vaega e fia faafesili atu ai, atonu foi e fesoasoani mai lau Afioga i nisi o vaega o lo o tutupu i totonu o si o tatou atunuu. O a mai ia ia le vaitau i le i le pei ona faatalatalanoa ai ia le Galumalemana Oscar le asiasio, o a nisi vaega ua oo i ai lea vaega? Ia faafetai le malu mo le faafesili, masalo o le Aso Faraile lea na tea nei. Lea sa silasila foi lo tatou atunuu i luga o o video foi nei feaveai i luga o le api o foliga, ia ma tulaga foi sa faatino ai lena vaega e pei ona e fesiligia, ia ua faamavae ia le asiasi o Faasisina ma lona tulaga o le Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega o Tupe a le Malo. Ia lea foi ua aumai ai i le Aso Faraile ma le pepa o faamatalaga tusitusia ua aumai ai le finagalo o le Tamaitai Minisita o Tupe, ma ia faailoa foi le tulaga sa ia logoa'i ia le Ofisa Sili o le Matagaluega i lona foi atugaluga i lona tulaga o ia o le Minisita o Tupe, ia ma le tulaga foi ia le asiasi o Faasisina, ia o le alo e faasino foi i le sa avea ma Palemia o le tatou atunuu, ia o le taitai o le Pati Faaupufai o le Vaega e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Te loa la, ia, tele lava finagalo foi o le tatou atunuu le malu sa faaalia i luga o upega tafailagi. Ia, o le manatu lava lea o le tagata, a o lau lava vaavaai ai leaga o lea ou te nofo i inei i le tatou atunuu. Ia, o lea ua masuiga malie foi lena tulaga, o a foi ia tulaga sa luga lalo ai, ia, lea ua taoto ai i lagatonu foi le tulaga o lea ua faaseese ia le Afioga a le Asiasi o Faasisina, ia, ma ua avanoa foi ia le nofoa o le Ofisa Sili o Pulega mo le faasalalauina o le avanoa. Ia, po o ai foi se isi tamalii, o se alii po o se tamaitai foi ua agavaa, ia, e mafai ona ia tauaveina le tulaga o le faauluuluga o lea Matagaluega taua o le tatou Malo. Malo faafetai, talitonu ua malamalama ia lea foi vaega. O le vaiaso na tea mai atu nei sa tuu e faafofoga ai le Kapeneta ma le Malo i le paketi foi lea a le tatou Malo, a lea ua pei ua toe i ai se faamatalaga o se aso o lenei vaiaso ona faafofoga lea. O le a sou malamalama i lea vaega? Ia, aua o le finagalo lena na aumai e le Tamaitai Palemia i le matou feiloaiga i le Aso Lulu. O le Aso Faraile lea na tea nei e faatulaga e oo atu ai le Tala Faatatau Autu muamua o le Tupe i luma o le Kapeneta. Ia, se i silasila foi Minisita ma le Palemia i le tapenaga. Ia, lea la sa i ai se ma feiloaiga puupuu e le umi i le Aso Faraile na tea nei ma le Tamaitai Palemia ma ia faailoa ai, o le vaiaso la lenei, o lea ou te maua, o le toatele foi o le Kapeneta o lo o i ai se fonotaga taua tulaga i suiga o le tau, i tulaga faava-o-Malo ma le Faalapotopotoga foi o Malo Aufaatasi o lo o usuia i le taumeasina i le aso. A o le aso lea na tuu e feiloai ai, o le faapea la faatoa faatino le feiloaiga a le Kapeneta i le aso a taeao. Ia, ma au atu ai foi le tapenaga a le Tamaitai Minisita, faapea le Minisita Lagolago o Tupe, se i silasila foi i ai le Palemia ma le Kapeneta. Ia, ona tatou talia lea, o le a se aso o le a taoto ai le fuafuaga tau tupe i luma o le Palemene a le tatou atunuu. Ia ma tatou maua ai foi leo tala po o a vaega o lo o tapena i ai. Ua ou talitonu o lo o talia e le tatou atunuu nisi o polomisi sa faapena ona polomisi ai le FAST, ia le latou foi Vaega Faaupufai. E pei o le tai miliona foi lea sa polomisi ai, o le a sou iloa, o le a tatou faatalitali pea. Ia, o fuafuaga na i le tai miliona, ua ta vaavaai atu foi i finagalo faaalia o le tatou atunuu, ia ma fesiligia foi e le Taitai o le la ituvai i le pati e le HRPP, ia po o fea aumai ai le tupe. Ia, aua o tulaga o fuafuaga faapenei a faigamalo, o le fesili taua lea a tatou nei, o fea aumai ai le tupe? E faafefea ona faatupe? A, le a le auala o le a faatupe ai? Ia aua o le tele lava o tulaga foi nei e faatupe ai fuafuaga nei, o lafoga totogi. A lea la e matau atu, e le o i ai se fuafuaga foi lea e sii se lafoga. Aua o le lafoga lea pito tele foi i ai finagalo faaalia, o le lafoga foi lenei o oloa ma galuega faatino po o le VAGST. Ia ma lafoga foi nei e toese mai i lou totogi, lea e alu i totonu o le... E lelei la le tou atunuu ua taoo nei i tulaga ia o lafoga le malu. E lelei le tou atunuu o na e faaauau ona maua le mea foi lea o le tax refund. Le atoa le tausaga faatumu au pepa, ia ave i totonu, ia ioe, pe laitiiti lau tupe na totogi ai mea nei, ia tatau ona toe tele se lafoga e toe totogi. Ia aua o aso ia sa maua le tulaga lena, ia talu lava ona fai le lafoga lea o oloa ma galuega faatino, ia ese foi le fuafuaga na faia e le Malo a le HRPP i lena taimi na amata ai, e a foi, e alu uma lau tupe ma lau lafoga lea e totogi. Se vagana la le tulaga ua faatulaga ai, o i latou e 20,000 ma lalo ifo i le 20,000 e lau totogi i le tausaga, e le totogia sau lafoga. Se vagana la ua sili atu i luga, ia ona totogi lea o lau lafoga. O le foi le avanoa i pisinisi a faapea e 50,000 lau tupe faaalu i le tausaga e faagaoioi ai lau pisinisi, e te agavaa la e faatumu au forms foi nei e toe silasila ai le Ofisa o Lafoga pe toe maua sau lafoga e toe faafoi atu. A o le tulaga aoaotetele lava ia, le tulaga lena i le lafoga, e le o i ai se fuafuaga a le faigamalo ua tu nei i le tulaga lea o lafoga. Na o le tulaga lea i le folafola mai o le tai miliona e maua i itumalo, ua a 51 itumalo faapalota, o lona uiga e 51 miliona. Saunoa foi le Tamaitai Palemia ina ua tuu i ai le fesili lea pe faapefea ona faatupe. Ia o lona finagalo, ia o lo o silasila i ai le latou faigamalo po o le a se auala e faatino ai. Ia ae afai foi e i ai se isi e fia fesoasoani mai fafo i le tulaga lea e faatino ai ia le fuafuaga lea 51 miliona, ia o le tulaga foi lena la e tilotilo latou ia pe i ai se tulaga faapena e ono afea i se fesoasoani. Ae masalo o le fuafuaga tele lena a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le latou tapenaga o loma le palota. Tupe nei e ave i itumalo e faatino ai le latou atinae. Ae ou te iloa foi i le malu ma le faafogafoga a le atunuu, e i ai, e tatau ona i ai le fuafuaga foi nei e tatau ona faataoto lelei i le faaaogaina o le miliona tala. Aua e le faapea la avatu loa le miliona o tala i le faletupe, ia o loa lea o toeaiina la i tua e faia le nuu ma o tufa tupe nei i tai miliona. Tatau ona alu sao lava po o le a le fuafuaga, ala galue, o le vaitaele o le nuu, ia po o nisi lava fuafuaga fale komiti, faaleleia o faatoaga ma mea faapena i totonu o nuu e alu sao i ai le faaaogaina o lea seleni. Ia o le a tatou talia ia le malu le tala o le tupe, ia ma se finagalo o le a aumai e le Malo, po o le a se tulaga o le a faatino ai. Malo faafetai, ia la tatou talia pei ona e saunoa. Se i ta taliu ifo i le vaa o le Nafanua, pei ona mo faalogologo atu foi i tala i lenei foi taeao. Ia o lea pei ua lipotia ea le kapiteni o le vaa o faia suesuega, o le a sou malamalama i lea vaega lau Afioga Gamalomana? Ia, o lea na faataalise atu le pepa o faamatalaga foi nei faalauiloa a le tamaitai Sui Komesina i le Matagaluega atoa i le Aso Tofi na tea nei, ia, la ua faailoa ai le faia o le faaiuga e faamalolo le tumau ia le susuga ia Taito Sefo Hunt, o ia lea o le leoleo umia le tulaga o le Superintendent, ia, o ia foi lea e faauluulu ai le vaega lea o le auaunaga o leoleo i le sami i le tatou Nafanua, o le kapiteni foi lea. Faamalolo e se i fai se suesuega i ni tuuaiga ua molia ai. E le o aumaia la i le finagalo lea o le Sui Komesina lana pepa o faasalalauga i totonu o le lotoifale o le Matagaluega po o le a tonu le suesuega, a o lea ua silafia uma, ia o le susuga ia Taito Sefo Hunt, ia o le kapiteni lena o le tatou Nafanua. O lona uiga la, o lea ua faia le faaiuga faamalolo ia le tumau, ia ae se i faatino foi le suesuega faalotoifale a le Matagaluega o Leoleo, ia aemaise le Komisi Suesue lea ua silasila le Kapeneta e tatau ona faia ina ia suesue atili ai i tulaga aoaotetele, ia po o le a le mafuaaga o le faaletonu na tulai mai. Malo faafetai. A lea ua ou faalogologo atu la ua sefe le tatou la le tau o le i mo mea o figota o le sami, aua lea ua matau atu ua uma ona faia ia galuega mo le aveesea o le suauu ma mea faapena. Ia, ua faailoa foi la e le vaega lea o le auaunaga a le Siosiomaga ma le Matagaluega o Galuega Tetele a le Malo, ia le galuega foi lea sa faatino e aveese ai suauu, ia aua o tulaga faaeteete gata ia pe a sao i le gataifale, ia aua e aafia ai amu, o i'a ma figota, ia ma le sami la e faaaoga e le tatou atunuu e faamalu ai i nisi taimi. A o le mea sili la, lea ua aumai manino i le finagalo, o lea ua uma ona aveese vaega ia. ma ua saogalemu. Pau lava le tulaga o lo o i ai, o la e mau lava le tatou vaa i luga o le aau. A o lea e agai mai la le aufaigaluega lenei malaga mai Ausetalia i le 2 vaiaso, e taunuu mai loa agai e faatino le aveesea mai o le vaa mai luga o le aau o lo o paulia ai. Ia ma fai le isi fuafuaga ua tau faalogo atu lava, fuafuaga lea i ai e toe ave le vaa lenei o le Nafanua 2 i Ausetalia ina ia toe fono ai le faaletonu lea ua aafia ai ia le vaa. A o le vaa foi lea, na aumai i le tausaga e 2019 e sui ai le vaa tuai na i ai. Tausaga lea na tea nei ia Aukuso, na faamanatu ai le tausaga atoa talu na faaaoga le vaa fou. Lea la ua atoa ia Aukuso o le tausaga lenei, le 2 tausaga talu na toe aumai le vaa fou lea, ia a lea ua aafia ai ia le faaletonu. Ae 30 miliona tālā le tau atoa le fesoasoani lea a le Malo o Ausetalia mo tatou. Lea foi la ua faailoa e le Palemia, a o i ai le tatou Nafanua i tulaga ia i le faaletonu lea o lo o aafia ai, o lea lava o lo o i ai isi vaega foi o auaunaga tau i le gataifale o lo o mafai ona ofoina mai ai fesoasoani a le Malo o Ausetalia ma Niu Sila, fesoasoani e faatino ai ni galuega e moomia ai sa faatino e le Nafanua, ia leaga o lea ua faaletonu le tatou vaa. Malo faafetai Galumalemana. O lau fesili mulimuli faamolemole o lea ua faalogologo atu foi lea ua toe amatalia le tatou teuila. O talitonu o se fiafiaga tele lea i le tatou atunuu. Ia, atonu lava e le o fiafia tele foi le toatele, aua e aua o le o faia ni tatou polokalame foi nei o siva, ia o tatou faafiafiaga ma tauvaga faapena sa masani ai i le tatou teuila. Ia ona o puipuiga lava o le faamai o le tatou atunuu, e ui o lea e saoloto tatou e le i oo mai i ai le faamai e le pei o outou i ina, na ua i ai le afaina foi ona o le toe pesia i le vairusi o le faamai Koviti-19. A o lea sa faasalalau i televise ia le sauniga lotu foi ia ma le saunoaga a le Tamaitai Palemia, o ia foi o le Minisita o Pulega o Tagata Tafafao. Ia e tatala aloaia ai foi lenei vaiaso faailogaina o le tatou teuila. Pei lava la o te tau maua atu o le ogatotonu o le vaiaso faasolo atu i le Aso Faraile lea e i ai ia maketi ia e tau lava i le po i le 10. E agai foi le tatou atunuu e faatau ai latou oloa, ia atonu foi ma ni auaunaga foi nei tau faleaiga e tumutumu i ai e tali ai le sua i le afiafi, ia maua foi le avanoa e faatafafao ai tamaiti ma tagata o le aiga i ina i luma ifo o le taligalu foi lea o tatou, aua ua matagofie foi tua o le maota o le Malo i le taimi nei i le fesoasoani foi a le Malo o Saina na e fau ai ia mau togalaau ma isi fuafuaga faapena e le i maea. Ia o le a faapena foi ona agai ai le tatou atunuu i po ia lua e silasila ia fai foi faafiafiaga, ou te iloa e i ai faafiafiaga faaili ia kitara ia e fai i se tasi o faletalimalo foi le taulaga. Ia e avanoa foi le tatou atunuu e agai i ai e maimoa ai ma fiafia ai. Pau lava le mea ua ou alofa ua le toe maua se avanoa mo outou i ina aua ua tapuni le alavaa. Aua o le taimi nei e malaga mai ai e fai ai mo mea o aso malolo foi ia tai 2 vaiaso. Ia fai ma le pau o le malaga a le vaalele a le tatou atunuu e malaga mai ai, ia po o le Air New Zealand foi. Ia uma le teuila ma le isi vaiaso e tafao ai, ia toe foi atu faaauau le galuega, ia ua misi atoa ia avanoa le malu. Ia talosia ia tatou tatalo ia vave na oo mai se taimi vave e muta ai lenei faamai, ia ae faapena ona toe foi le tatou atunuu i tulaga sa masani ai. Ioe, tatou faia le tala a le toeaina o le matou nuu, e fai aso le alii. Ia, fai aso le alii, ae talosia ia vave. Talosia ia vave. Ia, e sausaunoaga mulimuli nei te i ua i ai se mea pau ia te au ae le i faaumaina le talatalanoaga. Leai, ou te iloa e leai se tulaga ma pau ia o vaega i lenei taimi. Masalo foi e lenei vaiaso ia o le a tatou vaavaai foi po o a nisi mea o le a tutupu mai ai. Ia ma faapena foi ona logologo puilii le tatou atunuu i ia tulaga. Ae mo lenei taimi le malu faafetai foi ua aumai lenei avanoa e toe feiloai ai foi ma talatalanoa, ia aemaise lea ua ta feiloai i luga o fesootaiga nei o Zoom. Lea ua ou vaavaai atu e silasila mai, ia faapea foi le maimoa tapuai o le tatou atunuu. Se aulia ia lenei vaiaso e po o le Aso Lulu, le Aso Faraile, ia maua se isi feiloaiga faapenei. Ia manuia tele lau Afioga ma le feagai ai tiute ma galuega o lenei amataga o le vaiaso. Ia, momoli atu foi ia faamanuiaga, ia manuia foi ia galuega o lo o totoe i lenei aso i lau Afioga Galumalemana. Soifua ia. Soifua ia Malu. Soifua ia. Ia, le Afioga Galumalemana TPO Tagavaia, se tasi sui faasalalau, se uso foi ua leva lana tautua ia i totonu o si o tatou atunuu, soosootauau foi ia i le feagai ai o le tatou faasalalau nei, Radio Samoa 105.3 Amo.